Tá na Teangacha Ceilteacha fad Gaeilge le chéile. Gléimid Teangacha Ceilteacha an mreachnis, an mrotánis agus an gcuireanais, agus gléimid Teangacha Ceilteacha an nGaeilge, gheall na Halabhain agus an manamis. Dhéanamh é seo, maiall go Léinn Cheiltigh go minic nuair a bhíonn focail againn sa mreachnis a bhfuil P an, go bhfuil an focail céanna sa nGaeilge nó na Teangacha Ceilteacha eile agus go bhfuil an bhfuil c in anad an P. Sampla amháin is se an focail breachnaise plant a chiallaíonn páistí an talamh. Sa nGaeilge an rud tá againn ná clann clann ach níos luaithe is dar na teanga bhí clann agus tháinig sé sin díreach an focail céanna le plant. Tá an dácail seo Gaeilge leis an Latin planta, bhuineáil nó rud atá díreach fás, agus is sé sin a thug plant an bhéarla doing.